Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Surfet-iyi, aṭas ayagi ur d-baneɣ ara akka d ikayaden neɣ d les examens, la correction, aseɣti. Ass-agi tettunefk-iyi tegnit i wakken ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ azul d aḥmayan, ssarameɣ tgerrzem akkit. Nekkini gerrzeɣ, lḥemdullah. Ad wen-d-awiɣ yiwet n teqsiṭ, neɣ mačči d taqsiṭ, tudert-nneɣ n yal ass, am akka d ayen nesla, neɣ d ayen neɣra, neɣ d ayen nwala, ɣef la routine, qqaren s tefransist, neɣ tutlayt n tefransist, la routine immortelle. Tneqq. Ma yella twulfeḍ txeddmeḍ lḥaǧa-nni yal ass, ad k-tneqq. Neɣ tneqq. Ad twalfeḍ ass-agi, ad d-tekkreḍ ɣef 7 neɣ 6, si 6 neɣ 7, teẓriḍ azekka-nni d acu ara txedmeḍ, am yiḍelli-nni, am sendiḍelli-nni, umbeɛd ad d-teɣliḍ deg le stress neɣ ad tqelleq, daymen ussan-ik ttemcabin. Meɛna tjerrbeḍ ad ibeddel wass-ik ar wayen n dir, xemmem kan. Acḥal n yemdanen llan s tezmert-nsen, ttidiren tudert-nsen n yal ass, tudert ideg ɛyan, anda tella la routine-agi, uɣalen ndemmen asmi tneqlab fell-asen ddunit. Wa yuḍen, wa yemmut-as waɛziz, wa yexṣer deg leqraya-s, wa tenneqlab akk fell-as teswiɛt. Ihi, tettidireḍ di lehna akked talwit, ttemcabin wussan-ik, ḥmed Rebbi, tcekkreḍ, tegganeḍ iḍ mebla ddwawi, ur tesɛiḍ d acu i yettḍirren deg-k, tettekkreḍ-d weḥd-k, ulac anwa i k-id-yeskarayen, neɣ anwa i k-yettɛawanen i wakken ad tekkreḍ, neɣ ɣas ma yella wi k-yettɛawanen, ulac d acu i k-yetteqraḥen, neɣ ɣas iqerreḥ-ik, tqebleḍ tudert-ik i xir akken wala kter, ḥmed Rebbi, tcekkreḍ, yewɛer ad tenneqlab fell-ak liḥala. Ayen nekreh tura, aṭas i t-iḥemmlen ur t-ufin ara. Dderya-nni-inek n yal ass yettsuɣun, yettnaɣen deg uxxam, teɛyiḍ deg-sen, d asirem n wid ur yesɛin ara dderya. Allen-nni si tettwaliḍ akken, tettwaliḍ ahat tikwal ayen n dir ur ilaq ara twaliḍ, ssaramen wiyaḍ, awah ula yiwwas, awi-d kan, awi-d kan ad walin yes-sent. Teṭṭseḍ, nniɣ-d ur k-iqriḥ wacemmek, yessaram-it myal amuḍin di sbiṭarat neɣ deg uxxam yettsuɣu, ḥala Rebbi i s-d-isellen. Ihi, tudert-nneɣ d lɛali-tt, ilaq ad s-nefk udem n lɛali, awi-d ukan imi nettidir di lehna akked talwit akked tezmert. Ssarameɣ ɛeǧben-awen imeslayen n wass-agi. Ma yella ɛeǧben-awen, tekkit ɣef j'aime, tkumunti. Ma yella ur wen-ɛǧiben ara, ǧǧet-iyi-d daɣen les commentaires d acu s leqder, imi fiḥel ma yella ulac leqder, fiḥel ma nehder. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen, attan la page neɣ asebter n la page neɣ le lien n usebter-nni-inu amaynut, Taqbaylit Tajaddit, ssarameɣ ad tkecmem ɣer-s, deg-s ara d-xedmeɣ sya d tasawent, ncallah, aṭas n tvidyutin akk d sridat. Abonit ihi ɣer la page-agi, ay d-tafem dinna, ncallah, am akken ula d la page-agi daɣen ad teqqim Tamaziɣt Musawi d Teqbaylit Tajaddit. Ad farṣeɣ tagnit ad snemmreɣ aṭas, aṭas kra n win d tin i d-yessebɣasen, ama s wawal, ama s lgeste, ad snemmreɣ aṭas, aṭas Zaɣa La Fleur ɣef tezrabt-agi n Zad Imaziɣen ay acekk-itt, akk d la parure, yeɛni tesɛa daɣenni abrasli-nni-ines, tesɛa timengucin, tesɛa. Ad s-iniɣ tanemmirt aṭas i Zaɣa La Fleur, ad s-iniɣ FM ur yebɣi wara ad d-ibeggen isem-is daɣen. Tanemmirt aṭas, aṭas, ad ken-yeḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt i Turkiya Taqbaylit i ten-id-yessawḍen daɣen seg Fransa. Tanemmirt i Dda Yunes Budawed ɣef warrazen-ines, ilḥeq-iyi-d, ad as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Akk wid i d-yessenmaren, nniɣ-d ama s wawal, ama s le geste, Dalila Ɛmaruc daɣen tanemmirt-im. Ssarameɣ-awen teɣzi n tudert, nessaram ad nettemlili kan di ccbaḥa n teqbaylit, neɣ di teqbaylit tajaddit. Syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat ma yebɣa bab n igenwan, ttḥadaret iman-nwen. Ar tufat.